Scan and QR code winner 25 rand. Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenz on the TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 0, Chippa 0. I'm joined by Undwendwe. How's Tipu right? Ngiyaphila puti. Hayi right, yazi Tipu mina ngixolile. Yeah. Xolile and yonke ngihleli phezulu. Yeah. Aniphazanyiswa pha phezulu. Yeah. Ndingaphazanyiswa nje pha phezulu. Yeah. Hayi lena khotman. Yeah. Yabo into endingaphazanyiswa njena wena Sithipho. Yeah. iChippa idlale kakuhle wena Sithipho. Yeah. Xa sithethi inyani. Yeah. Yabona ucoach weChippa Sithipho. Uzayifumana iChippa la inantsiki iChippa. Yeah. La coach. Yeah. Utrain la coach because iPirates. Yeah. Wezamile uyibamba. Yeah. But iPirates iPirates. Yes. Yabo. Yes. But into inantsikileyo into ibethileyo inantsika inantsika Kaizer Chiefs. Yeah. Substitute zayo. Yeah. Bethakele phayo. Yeah, is it wrong? Abona uvele phayo. Yeah. If mna beningula coach Kaizer Chiefs Yeah. engazumkhupha. Yes. Yabo bengazumkhupha. Yeah. Yeah. Yabo. Yeah. Abona yena uMigweli ke siloko siyakhala ngaye Yeah. yabo. But mistakes zakhe ewe ke sininzi. Yeah. Yabo. But wena Sithipho man of the match yami Sithipho sesenileqile yabo. Ikhona number 4 eChippa yabo. Yeah. Yeah, right. iChippa ufanelekanga Sithipho ihambe because if yahamba iChippa asaphinde sikubona wena. Yeah. Yabo. Ngiyafuna ukuthi mina iChippa mina bendiyazi ukuthi kwaba mntakasisi lo. Hayi. Ileli le. Yeah. Baya ku9 wena Sithipho abantu endaweni yabo. Sikhuluma manga. Indawo yabo. Baya endaweni yabo ngoSithipho. Yabo. Abona ngoSithipho ngoyindlu kutsha ngoku. Umuntu ngohlala ngendawo yakhe ngoku. Yeah. iSundowns bikade pha ibambile pha. Namhlanje senivile ukuthi kuyathethwa umakhelwane ukuthi khona ingcaka Sithipho. Bye Steve. Scan and QR code winner 25 rand.